Ja, da bi me spravno pravi, če ste celo politiske vice boli ne bohu. DDR-ske ne obsehube ne było. Ten se te ludzie tej lepiej rumadzie dzierżeli. To nie jest tak, że to potem do tych wiesnych albo słybnych tak nuc widzieć było, że to niż to takie radykalne komunistyczne ataki, no. A ten cały system, ten kubański system, ten bildungssystem, to nie chyba nie był, to ja się prawię. A również ten na przykład, co mieli jedną czymorowalną, no, ze zapadu miała związk z przeczystą. Daher ty pensjonsby, ach, tam w zapadzie, te mają krasne uczebnice, a te mają to tak nie tak było. To są te ludzie są to też obszedli. Nasz kubański system nie jest chyba nie był. Na przykład te dzieci są dyrali ukończyć, ty się jako uczeń dyrwia twoje przygotowanie mieć, a my to się samo, strach miał, vielleicht runie po nich tu wszędzie hospitować. Ty się dyrwia tu godzinu full przetrwać, also używać, tu tak mianowany frontalangriff, to było było między no. Nie dam zapocząć. To jest godzina zariadowana była, najpierw postrów, więc śpiew jeli otrybne za początku rano, potem hospitowanie, a potem zawód, also to są te dzieli byli, to się ty dobrze obkieżować. A co ci to pończece godziny radziło, to jest drugie praszenie, to by będzie ci jęczulo to, że niekak zniczyły, no, przez jeden pad został. Ale to jest co? Te dzieci są, a nasze plany, to są tak kreowane byli, to się genau wiedział, kiedy jemu się te nastroje, jest to fajne, to też nie to November albo Oktober. Ja še nisem žadne dziwo pisała w matę. A tak byli dziwo, da byś pisać, niech pan da byś skończy, ale to się co nigdzie niż to gotowo zruchwać, no, da to dziwo się co odstokło. A to jest co? Also jeden drugi, który z tego czasu niekiemu mnie słuchał, tu masz na naprawu. Ach, Starte Breda, što imaš višći, to ta deo, to ta jada, to celi inak viđu. To može se te staći, no? Ali, vele pa su te što u meni, aj.